Николай Лугинов иэстэспит Бүөчээн оҕонньор дууһатыгар тугу да улаханы тутан өр хаһаамматах киһи, кырдьыга, кини туох куһаҕан санаалаах буолан, биитэр туох куһаҕаны оҥорон дуу онтукатын дьонтон кистээн илдьэ сылдьыай. Хоту сир дьоно үгүстэрин курдук майгылаах көнөтө, дууһалаах ырааһа кини. Дьэ ол бэйэтэ үллэр үйэтигэр, сааллар сааһыгар биир улахан кыбыстыылаах уонна табыгаһа суох түбэлтэҕэ түбэһэн турардаах. Онтукатын кини бэркэ кистээн, кимиэхэ да кэпсээбэккэ иһигэр илдьэ сылдьан эрэй бөҕөнү көрбүт. Киһи санаатын алларардаах буоллаҕына, онтун атын киһиэхэ кэпсээтэҕинэ эрэ дууһата чэпчээбиккэ дылы буолар дииллэр. Дьэ ол үгэһинэн эбитэ дуу, биирдэ Бүөчээн оҕонньор кыттыгаһыгар Салыгырга били кистэлэҥин кэпсээн биэрбит. Табыллымыах быатыгар оҕонньор эрэйдээх кэпсээбит да киһитэ киһи бөҕө эбит. Ол киһитэ саныыр санаата, толкуйдуур толкуйа бүүс-бүтүннүү тылын төбөтүгэр үһү. Чэ, быһата, аатын курдук санаабытын барытын салыгыр гыннаран кэбиһэ сылдьар сордоох эбит. Ол түөкүн оҕонньор кистэлэҥин аҕыс андаҕарынан, тоҕус мэктиэнэн истэн баран, билэн Биллэн турар, истибитин олоччу бастакы көрсүбүт киһитигэр салыгыр гыннаран кэбиспит. Сити курдук оҕонньор кистэлэҥэ сири-сибиири тилийэ көппүтүн кулгаахтаах барыта истибит, айахтаах бүтүннүү алларастаабыт. Онтон өр дуу, өтөр дуу буолан баран, мин кулгаахпар киирбитин бу эһиэхэ кэпсээри оҥостон олоробун. Дьэ туран Бүөчээн оҕонньор үрэх баһыгар былыргы үйэтинээҕи үүтээҥҥэ олорон бултуу сылдьыбыт, кыра булт син баар буолан, оҕонньор табыллан бултаабыт, арай ыйы быһа биир сүүнэ улахан суоллаах солоҥдону соҥордоһо сатаабыт да, онтуката туох иһин хапкааныгар киирбэтэх. Оннооҕор икки төгүл уйатыгар хаайбытын араастаан албарыһан мүччү туттарбыт, үрэҕи кыйар сиригэр мэҥиэ уурдаҕына ырааҕынан тумнан ааһар эбит. Бөөчээн оҕонньор кыһыйан араас ньыманы тутта сатаабыта туһалаабатах, соллоҥдо эрдэттэн билбит курдук, барытын аһара көтө испит. Оҕонньор маннык уһуннук дьаныһан саһылы да соҥордоспотоҕо үһү. Арай биирдэ Бүөчээн оҕонньор солоҥдотугар ииппит хапкааныгар ыраахтан туох эрэ кытара сытарын көрбүт. Чэ, эбээтэ, түбэһэр күннээх эбиккин ээ диэн оҕонньор сэтэрии санаабыт. Тиийэн көрбүтэ солоҥдо кутуругун төбөтө эрэ кытара сытар эбит. Оҕонньор сөрү диэн сөҕөн, үүтээнигэр кэлэн уотун оттон, күөстэнэн аһаабыт. Киэһэ хойукка диэри булдун сүлэн киэпкэ тиирэ олорбут. Бу олорон солоҥдотуттан хайдах ситиһэрин толкуйдуу сатаабыт да, бочумнааҕы кыайан тобулбатах. Бүтэһик кырынааһын сүлэн киэпкэ тиирэрин саҕана түүн үөһэ буолбут. Арай утуйаары онон оҥостон эрдэҕинэ таһырдьа туох эрэ тыас иһиллибит. Оҕонньор иһиллээбит, сотору атах тыаһа сурдурҕаан кэлэн, үүтээн таһыгар тохтообут. Өр соҕус мэлийэн ыла-ыла сырдыргыыр, туох да тыаһыттан атын дьикти тыас үһү. Суох киһи атаҕын тыаһа буолбатах туох эрэ атын дии санаабыт оҕонньор уонна эмискэ тымныы уунан саба ыстарбытыы этэдьэр гына түспүт. Онтон бакалаан тиийэн аанын маһынан олуйбут уонна саатын ылан уҥуоҕа халыр босхоорбут ботуруонун сыыһа-халты уган титирэстэһэ турбут. Били тыас үүтээн эргийэ сурдурҕаан кэлэн аан таһыгар тохтообут уонна халҕан бүрүллүбүт тириитин киирэн кичигирэппит. Онтуката доҕоор, чуумпуга буолан эбитэ дуу, киһи куйаҕата күүрүөх этэ салаһыах истиэхтэн сүөргү ынырык тыас үһү, оҕонньор эрэйдээх эбии ыксаабыт, кэлиэх-барыах сирин булбатах Оо, туох алдьархайай, бу дойду абааһыта илэ сылдьар дииллэрин итэҕэйбэт этим, ол айыыбар бу түбэстэҕим, диэн ботугураабыт уонна хайыы-үйэ сойон хаалбыт, оһоҕор уот оттон хачыгыраспыт. Ол икки ардыгар били баҕайыта муус түннүгүн анныгар тохтоон куучурҕаабыт, онтон аны үүтээн үрдүгэр тахсан сүрэккэлээбит, оҕонньор адьас иэдэйбит, хаһаас гына испэккэ сытыарбыт суос-соҕотох бытыылкалаах арыгытын ойутан таһааран ыстакааҥҥа кутан алгыы-алгыы уотугар куппут. Ити курдук Бүөчээн оҕонньор уһун түүнү быһа көрбүт хараҕын симмэккэ оһоҕун иннигэр олорбутунан хоммут. Сарсыарда түүлээҕин аһыыр аһын, таҥнар таҥаһын, бултуур тэрилин тус-туһунан мөһөөччүктэргэ симитэлээн, бу дойдуттан букатыннаахтык барарга тэриммит. Халлаан балачча сырдаабытын кэннэ оҕонньор сэрэниин-сэрэнэн оргууй аҕай үүтээнин аанын аһан таһырдьа тахсыбыт. Аан маҥнай тулатын көрбүтэ мала-сала барыта баарга, онтуттан сыҕарыйбатахха дылы эбит. Онтон хаары көрөөт соһуйан «һук» диэбитинэн мэктиэтигэр өрө ыстана түһэргэ дылы гыммыт. Бэҕэһээҥҥи кини суолун саба түспүт кыраһа хаары аата-ахсаана биллибэт, быыкайкаан суол дэлби тэпсибит. Маҥнай уута оҕонньор «хараҕым иирэр дуу» диэххэ айылаах. Итэйбэтэхтии төҥкөйө-төҥкөйө көрүөлээбит. Онтон дьэ кэмниэ кэнэҕэс улаханнык кэлэйбит, хомойбут киһилии: «Тыый, бу хара баранааҕы көрбөккүн дуо, били соллоҥдом түөкүн үүтээммин үрдүктээн, сүрэхпин айахпар таһааран ааспыт эбит буолбат дуо? Муҥур кутурук дьэбэйгэ эйигиттэн иэстэстэхпинэ мин буолуом» диэн кыһыйбыт, абатыгар кыбдьыгырыы-кыбдьыгырыы соллоҥдо суолун кэмсиэхтии турбут: «Доҕоттоор, дьэ мин эһиэхэ кэпсиирин кэпсээтим буолан баран, өссө төгүл тоҕолоон этэбин, дьоҥҥо эрэ кэпсээйэххит, мин бу чып кистэлэҥин эһиэхэ эрэ кэпсээтим, ону аны кимиэхэ эмит алҕас кэпсээн кэбиһээйэҕит, Бөөчээн оҕонньор иһиттэҕинэ хомойуо»